Pour faire le collage de fleurs, il vous faut des crayons de couleur, une feuille avec des bandes tracées, un ruban adhésif, des ciseaux et de la colle, ainsi qu'une feuille de couleur de préférence. Bien, on commence avec la feuille avec les bandes. Je la retourne et je remplis ce côté de toutes les couleurs que je préfère. Je colorie. Attention à comment je prends le crayon. La petite pince, d'accord? Je couche le crayon sur le petit coussin et sur le doigt long. Je pose les deux autres, je tiens bien et je colorie. Avec du jaune par exemple. Je ne suis pas obligée de faire un coloriage précis. Alors, je m'applique sur la manière dont je tiens le crayon. Du rose. Je remplis bien les bandes. Du bleu. Remplis bien la feuille de toutes les couleurs que j'aime bien. Et vous voyez aussi que je tiens bien du vert. Je tiens bien ma feuille avec l'autre main, celle qui ne colorie pas. Parce que si je ne la tiens pas, du jaune foncé orange. Si je ne tiens pas ma feuille, regardez ce qui se passe. C'est la feuille qui choisit où elle va. Mais moi, je ne veux pas. Je veux que la feuille reste ici et c'est mon crayon qui colorie. Un peu de... Non, il n'a plus de mine. Un peu de rouge. Je sais qu'il y en a beaucoup qui aiment le rouge dans la classe. Et je termine avec du rose foncé. Là aussi, je sais qu'il y en a plusieurs qui aiment le rose. Attention à bien tenir le crayon. D'accord? Vous savez presque tous bien le tenir, mais il faut encore vous entraîner pour prendre des bonnes habitudes. D'accord? Voilà, j'en rajoute un petit peu ici. C'est bon, c'est plein. J'ai fini de colorier cette feuille. Je range les crayons de couleur. Maintenant, je vais découper les bandes. Pour ça, je retourne la feuille. Et pour m'aider, comme Karina nous l'a appris, je vais mettre du scotch. Alors, je cherche le bord. Si vous n'arrivez pas, vous pouvez demander de l'aide. Je vais mettre du scotch ici. Alors, je vais plutôt le faire au bout de la table. Voilà. Je coupe un petit bout, voilà, avec les ciseaux. Maintenant, je vais découper les bandes. Donc, j'y vais. Je tiens une bande, je mets bien le pouce vers le haut, les autres doigts en dessous. Si j'arrive à mettre tous, je mets tous. Si j'en mets que deux, c'est bien aussi. Et avec la bouche du crocodile, je vais manger la feuille. Miam, miam, miam. Je mange la ligne. Je mange. Miam, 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 miam. Regardez bien comme je mets la main. Miam, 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 miam. D'accord? Le ciseau, c'est la... Le ciseau, c'est la bouche du crocodile. Miam, miam, miam. Miam. Miam, miam, miam. Miam, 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 miam. J'ai assez de bandes pour faire une fleur, donc je me mets de côté et je coupe ces bandes. Ah, regardez les jolies bandes que j'ai. Donc, je peux garder ça pour faire d'autres fleurs pour tout à l'heure.
avec ça, je vais faire une autre fleur sur la feuille de couleur. Je garde les ciseaux pour faire les différentes parties de la fleur. Je cherche la partie qui me plaît le mieux, celle-là, et j'en fais la tige. Bien sûr, si je veux que ça tienne, il faut que je la colle avec le bâton de colle ou le tube de colle. Je mets la colle derrière et je colle. Et quand ça me plaît, j'aplatis. Maintenant, je vais faire les feuilles. Par exemple, je peux couper ici. Je mets la colle derrière et je colle une feuille de la fleur ici et une autre feuille de la fleur ici. J'ai la tige, j'ai les feuilles, il me manque les pétales. Pour ça, je vais prendre une autre bande et je la coupe plusieurs fois en petits bouts. Je vais essayer de faire les bouts de la même taille à peu près, de la même longueur. Mais si j'y arrive pas, c'est pas grave, je peux aussi mélanger. Bien, je colle l'arrière, j'en colle l'arrière du pétale et je le mets un peu de travers. J'en colle l'arrière du pétale. Voilà, et le dernier. Et j'essaye que ça soit le plus joli possible. Et voilà, j'ai déjà deux jolies fleurs. Je peux en faire beaucoup plus avec tous les pétales qui me restent ici et même ici. On peut faire tout un grand champ avec plein de fleurs. Je n'oublie pas de fermer la colle quand j'ai fini de travailler. Amusez-vous bien !